Shalom, horas madi tasaluna. Ada orang sudah mulai perpunguan bodari ujung tahun 2024, martang yang nahom mahita di bagas rohat tabi. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungudo hita di borngin ujung tahun 2024. Dan apala sa dia lilingnay tinggal honot tama tahun 2024 jala bongot mahita tu tahun 2025. Di ujung ni taonon rikodo maruji-ruji hita, marningot pardalanan naung tabolus, huhut laosongon na mga gogo, adorang sutauduti pardalanan tay, atong aha masiswara honot tatutuhan pardenggan basay. Saya parohari nami, kami langi apa ari-ari nami, asal dapotan rohan abisuk kami. Nuaing bongot mahita tu parsaoran na badia, laho mamuji dohot pasangapon tuhatay. Marsal puad 2 kataon. Ale manotong dohatan ni debata. Atong pasahat madalam mutu Jehovah. Di baheni ramahita mangedihon sanga di guarnay. Tapangiar soarata lau mamuji Tuhani. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang bongot tamu tu pangujunan, managam mahamu. Dungo mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu manangadigan tikini. Haleluya. Martangi ang mahita. Aliama nami na di Banua Gijang, di bahe kodo anak haolongan ni Roham tutoro ni Patik,
asa dipadua akan igononggoman ni patik, urupi hami, asa dohot tami dapotan haluaoni, jala asamia kami di bagasan harajamu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma pating ni debata di parpunguan bodari ujung ni taonon imana tersurat di konfesi HKBP Bidusada. Taha porseai jala taha tidakodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso atudosan naso olomuba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor, para siroha godang, pardenggan basa, ibana do namanggohi langit do tano, parroha nasitong, nasun badia, parholong roha. Marhite po daon, tatulak jala taalo do hasomalan namadok, opung tudebata dohot pakilalan, namangarajumi hola pardenggan basa do debata, dohot roha namakaposi, boiro pasu-pasu sian sumangot ni opu. Songon na hinasomalhon ni halak si pelebegu. Suang songoni na majujur ari. Na parudikol laka. Doho na majaha surat ni tangan. Laos marhite podaon. Tatulak do poda na mangarajumi. Tumipo waso ni debata sian habadion na. Dohot holong ni rohana. Ido saat na. Atong ra mangidogogo mahita tuado pandi debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
Refleksi parsirangan ni taon manopo ti dosa dohot baga-baga taringot tu hasan ni dosa. Bornginon ima borngin na parpudi di bagasan tahun 2024. Satokin nari salpunot tama tahun 2024 jala bongotat tama tahun baru tahun 2025. Maragam donatabolus di tahun 2024. Tudos turoda ni padati na say marhusor. Sipata doro akka parukilon alay soluk doro muse akalas ni roha. Diluas dohita mangulaulaon manggotil parbuen ni nataula. Boy tababorhat akka anak kota marsikola doholana kana asing nang taulahon. Marningo sa lunay tamadoy kon marasiroa hita noaing ala sa dohita tu ujung ni taonon. Hale Tuhan, nunga diramotiho kami magdalan di bagasan sada taon. Huida kami godang ni asin ni roham, na pinatongonmu di ngulu nami. Sailam gandai naholong ni rohanami tuho. Asasai hupuji kami, sanda kulmit ni ngulu nami. Ale Tuhan ni bata amanami na di bawah gijang, hodo na patupaw na sanidusa di hami, halak na dangolon, marhiti-hiti anak hawolongan ni roham. Saya asima roham di kami, akan na mengarsakon dosa nami. Saya sahapi mantu bagasan rohanami, hasesani dosa nami. Leho matuhami to dim na badai, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho, gabi pelian na mangolu jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan lalu jajalan asorat. Upasonang pehamu. Buat tamu maauga kutu hamu. Guru hak kamu masih anau. Ay nalapok doau jalan asere marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ay labok doau gaku. Jalan yang donahu papersaton. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin.
epistel di parpungan bodari ujung taonon, imana tarsura di sada Petrus 5 ayat 6 sahat wae 10 sada. Atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangan di debata na gogoy, asa dipatipu hamu ditikinay. Tinggang hon hamuma nasana hino sohon nirohamuna tu ibana. Ay disarihon dohamu. Torang marohamuna, dungo mahamu, na mawatao doalo muna si polisi, songon babiat na marawang mga luluy si boduton na. Gomos mahamu mamalo ibana marhite-hite hapor seaw. Ingot hamuma, dang tarbayan sosonggop aka hapor suhon si songononi, dang aka hahangimuna na diportibio. Alayang gode bata na puna sa luhut asiniroha, nang madyohamu tuhasangapon na namanatongi di bagasan Kristus, pauliulion na, pahoton na, jala patugon na dohamu, dungjolo ditaw kamu satokin hapor suhoni. Di ibana mahagogoon, ro disaleleng-leleng na. Amen. Ido sahat na, martua doa kana tumangihon hatan di debata, jala na upeopsa. Amen. Tidak ko maha porsiotay, songon na hinatidak ko di dongata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman si Latus na matatarpajal libana di hao pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manay tu surgo lauhudul siyamu ni debata Jehova amanay pargugo na suatu dosani di simay bana pamamulak sogo tanoon manguhumi halana mangolu dohot na mati. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, doho dasani dosa, doho diatay na mandok, mula manguluso lagi ni hala ng mate, doho diangoluan na sorasuda. Amen. Sunggul-sunggul dihita tikyon na parjolo, amplop ucapan syukur. Di pertanyaan ujung tao diobason, papungot tadaw hamalation mariti amplop, tadalas ni rohata di padonganyon ni Jehova, saliling di tao 2024, laos mangido pangaramotion mamangoti taon de baru 2025. Napaduahon
Tahun Baru Keluarga pukul 00 WIB. Anon pukul 00 WIB. Tapatu pama pertanyaan Tahun Baru Keluarga di Bagas Tabe. Acara pukul 00 WIB. Boy mata buah sian meja hari tahun. Doho sian parhalado week. Pelihat Tahun Barui boy mata pasambar sogot. Ditiki par minggu terbaru manang tuminggu na mangihut. Patuluhon par mingguan tahun baru. Marsogot hari Rabu sada Januari 2025. Di Patuba Huriat ada hola sehali par mingguan. Masuk pukul 10 WIB. Kriya mahita maddohotisa. Songonima sunggul-sunggul dihita. Nuaing tatangi homma berita jujur tahun dohot berita parhepengon. Shalom. Horas madihita saluhutna. Di damang dohot dainang haanggi na pinaribot sudehamu ruasni huriata na pungunuaing di Bagas Joroon dohot na mengikuti live streaming na hupar sangapi hami na huahulungi hami dohot sude akadongan parhalado ni huriata na huahulungi hami di Bagasan Tikyon. Akadamang dohot dainang di Tikyomma partikianna pasahaton nami tu tonga-tongata ima berit ni huriata manang berita jujur tahun alai hamu akadamang dohot dainang nunga jumolo sahat be tu hita berita jujur tahunon marhite-hite aka WA ni grup ni aka sektor ta sian aka parhaladut tabe dohot sian ling ni HKBP Bandung. Alanido di do rohanami akamang dohotinang nungata jahabi tung apala singkat pe hupasahat tamian non dangadong pola na tatutupi na hututupi hami disi aka pangulaon na sodenggan alai marhite-hite aka naung sahat tuhita buku berita jujur tahun ini jala bagion ni huriata do nang tuganup keluarga anon alanido hamu akadamang tapayuti hutma secara singkat anon hupasahat tami tuhita. Mari kita sejenak bersyukur dan memuji Tuhan karena kasih setianya kita dapat melakukan segala sesuatu dalam kehidupan kita. Hal ini dengan tegas dikatakan firman-Nya kepada kita di dalam Matius 6 ayat 27. Siapakah di antara kamu yang karena kekhawatirannya dapat menambahkan sehasta saja pada jalan hidupnya? Untuk itu saya mau mengajak kita semua untuk lebih mengintrospeksi diri kita dengan pertanyaan yang wajar. Kebenaran dan kebaikan apa yang sudah kita lakukan? Melalui program Huria yang sudah diputuskan di rapat Huria, yang berarti kita bersama-sama untuk melaksanakan tugas visi dan misi gereja HKBP yang menjadi berkat bagi dunia, agar pelayanan gereja kita selalu jauh lebih baik dari hari ke hari dan dari tahun ke tahun. Bapak Ibu jemaat yang terkasih, di malam akhir tahun ini kita akan melaporkan secara singkat bridge atau memori pelayanan yang telah dilakukan oleh gereja kita. Memulai pelayanan di tahun 2024 sebagai tahun oikumene inklusif di mana HKBP proaktif dalam menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Tema pelayanan ini tidak terpisahkan dan bukit-bukit bergoyang. Tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang, firman Tuhan yang mengasihi engkau. Oleh sebab itu mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu.
Persoalan pelayanan tidak lepas dari persoalan situasi kondisi, keberadaan jemaat dan teknis pelayanan yang kita lakukan. Dalam hal ini juga kita diingatkan oleh firman Tuhan di dalam 2 Timotius 4 ayat 2. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Saya percaya bahwa kita sama-sama merindukan pelayanan persekutuan yang membangun iman yang bertumbuh, dibangun dalam kasih Kristus, serta mengandalkan kuasa firman Tuhan dalam keyakinan iman. Firman Tuhan di dalam Mazmur 34 ayat 9, kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung padanya. Perjalanan pelayanan di tengah-tengah gereja kita melalui program dan persekutuan yang kita bangun di tengah-tengah keseharian kita tentu akan menuangkan pengalaman dan kehidupan di dalam beberapa hal. Yang pertama, tentu masih banyak dari antara kita yang tetap selalu di dalam kekhawatiran. Yang kedua, apakah kita kembali kepada kebiasaan yang semula? Dan yang ketiga, apakah kita akan membangun pola hidup yang semakin mengeratkan hubungan iman kita dengan Tuhan? Ada beberapa analisa yang disampaikan beberapa pengamat tentang seseorang dalam merespon kehidupan yang sedang berjalan. Yang pertama, sama sekali tidak mengerti sehingga tidak melakukan apa-apa. Yang kedua, tidak mengerti sama sekali, namun dia melakukan apa yang dia tidak tahu. Yang ketiga, mengerti namun tidak peduli. Yang keempat, mengerti tapi dia memprovokasi orang lain supaya tidak melakukan kebaikan. Masihkah ada hal yang seperti itu di antara jemaat HKBP Bandung ini? Jemaat yang terkasih, ada 2 pola tahun penata layanan yang selalu kita pergunakan di tengah-tengah gereja kita, yaitu setelah akhir tahun gerejawi dan peringatan orang meninggal, baru kita memasuki tahun baru gereja. Yang kedua, diawali dengan tahun kalender umum atau dimulai dari 1 Januari. Amang inang kita saluhukna na pungudi bagas Santikion, realisasi pelayanan umum tahun 2024, boima hupajojor hami akamang marhite-hite 3 poin na parjolo ima taringot tu ibadah minggu, na paduahon ima taringot tu ibadah wek, daerah manang ibadah khusus pelayanan lainnya, na patuluhon taringot tu haparhaladoon, na paupaton ima taringot tu aka kegiatan ni dewan na tului dohot tu seksi, ima dewan koinonia, diakonia, dohot marturia. Na palimahon di laporan berison adong do hugurito kami taringot tu statistik. Na parjolo ima statistik ni ruas ni huriat ta HKBP Bandungon per 15 Desember 2024. Na paduahon ima jemaat tamu, na patuluhon jemaat naib baru, na paupaton jemaat pindah, na palimahon jemaat yang meninggal, na paunopon jemaat manang anak lahir, na papituhon jemaat dalam penggembalaan natongon di bagasan ruhut parmahanion ni huriata, na patuluhon ruas naung tajakon sian penggembalaan manang ruhut parmahanion, napasiahon ima nama natardidi, napasiahon nama katigedakon ha porsiaon, na pasapulusadahon ima jemaat yang menikah. Na paunopon taringot tu kehadiran di buku statistikon akamang
Adong doh baik kami di si data manang tabel ni aka ruasta na mengikuti ibadah minggu. Na paduahon ibadah kategorial dohot non kategorial. Na patuluhon kehadiran yaka ruas ni huriata di Partangyangan. Suang soni na paupaton ima kehadiran rutinitas ni aka parhalado di setiap pelayanan baik di minggu di Partangyangan nang di parsermonan. Na papituhon di laporan beriton adong doa kegiatan-kegiatan di luar rutinitas isara kegiatan pesta dohot aka kegiatan ni HKBP secara umum huriata nagabe tuan rumah jala odo hamua kamang dotinang na taadopi aka ulaon na boy tabahen nang pedodok alai sada ulaon lasniroha patuduhok kita songon sabungan manang ojahan ni distrik. Na papiwaluhon ima berita laporan ni aka parartaon ni huriata termasuk madisi aka arta ni huriata boy may taber nga kamang baru na mangihut pelayanan ni aka padita dohot aka situa di tonga-tonga ni kategorial di huria nang tu pagaran pe. Na berikutna akamang dohot tamu kainang boy ma berengota di bridge taitong aka tamu ni huriata sekaligus aka kegiatan-kegiatan ni huriata di program-program kunjungan secara internal dohot eksternal. Na berikutna kamang di buku bridge on tabereng madisi realisasi aka program na taula di tahun 2024 marhite-hite aka program ni parartaon ni huriata program ni Dewan Koinonia dohot aka seksi dohot di program ni Dewan Marturia dohot seksi suang soni nang di program ni Dewan Diakonia dohot seksi. Domutusi mahamu akamang dohotinang ruas ni huriata di Bagasan Bornginon dohot di dia pehita maringanan marhite-hite berits ni huriata naung hujahahok kami upatorak kami secara singkat tuhita boido gabe memotivasi hita saluhutna taringot tu laka dohot pakubasion ni huriata di tahun 2025 dengan program-program yang sudah kita putuskan melalui rapat huria. Alani dohonon nami ma dengan penuh harapan pelayanan dan persekutuan yang baik. Mari kita semakin percaya kepada Tuhan. Sebab firman-Nya di dalam Mazmur 23 ayat 1 mengatakan, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Songonima berits ni huriaton hupasahat tami amang dohotinang Bandung 31 Desember 2024 pimpinan jemaat HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata Pendeta Albenar Silaen. Laos tabigima laporan keuangan ni huriata di tahun 2024. Hupasahat tamima partikianotu bendahara ni huriata. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort kami, Amang Pendeta Albenar Silaen beserta dengan Inang, Amang Pendeta Hitler beserta dengan Inang, Amang Pendeta Tri beserta dengan Amang, dan Amang Pendeta Hendrat beserta dengan Inang. Yang kami kasihi keluarga besar Parhalado dan yang kami cintai Damang Dainang,
Naposo Bulung, remaja, sekolah minggu, dan seluruh jemaat yang hadir pada malam hari ini, beserta dengan jemaat yang mengikuti melalui live streaming. Izinkan saya sebagai Bendahara Huria memberikan informasi dan penjelasan mengenai keuangan Huria HKBP Bandung tahun 2024. Next. Penerimaan dari mulai bulan Januari 2024 sampai dengan pertanggal 15 Desember 2024 adalah sebesar 4.210.963 rupiah 587 rupiah. Sementara pengeluaran dari bulan Januari sampai dengan bulan tanggal 15 Desember 2024 adalah sebesar 4.187.178.806 rupiah. Saldo per tanggal 15 Desember 2024 sebesar 23.784.781 rupiah. Ini keuangan yang masih kami sampaikan per tanggal 15 Desember 2024. Masih ada lagi penerimaan maupun pengeluaran di akhir Desember. Saldo akhir bulan Desember akan kita sampaikan di awal tahun 2025 pada saat bona tahun. Next. Selanjutnya izinkan saya menunjukkan statistik persembahan bulanan dan persembahan diakoni Huria tahun 2024. Untuk diakoni Huria sampai dengan per 15 Desember 2024 baru sekitar 47% yang sudah membayar. Untuk persembahan bulanan per tanggal 15 Desember 2024 baru sekitar 55% yang sudah membayar. Jadi kami mohon kesediaan Damang Dainang dan seluruh jemaat untuk kiranya kita dapat memenuhi kewajiban kita untuk membayar persembahan diakoni Huria 250.000 per tahun dan membayar persembahan bulanan yang besarannya tidak kita tentukan. Di mana tahun ini pun kita sudah mulai mengadakan Minggu Keluarga, di mana setiap awal bulan kita memberikan persembahan bulanan kita ke depan altar. Dan sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwa seluruh persembahan, ucapan syukur dan lain-lain sebesar 55% harus kita serahkan ke pusat, sehingga yang tertinggal di Huria kita 45%. Jadi kami sangat mengharapkan kerjasama kita semua untuk mewajibkan kita seperti yang telah saya uraikan sebelumnya, supaya seluruh kegiatan, program-program Huria dapat terlaksana dengan baik dan operasional Huria dapat terpenuhi. Selanjutnya laporan kami yang terakhir adalah next mengenai deposito HKBP Bandung Riau Marta Dinata, di mana posisi terakhir per tanggal 15 Desember 2024 adalah sebesar 1.106.978.590 rupiah. Damang Dainang dapat kami sampaikan bahwa dana deposito ini adalah dana abadi yang sudah bertahun-tahun kita kumpulkan sebagai investasi jangka panjang gereja kita. Adapun dana deposito kita ini adalah uang yang kita tabung untuk masa depan gereja ini dan hanya dapat kita cairkan atau kita gunakan hanya untuk kebutuhan yang sangat mendesak atau darurat saja, sesuai dengan rapat hasil Huria terdahulu, sehingga hal ini boleh menjadi perhatian kita bersama.
Demikianlah Damang Dainang, seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan, laporan dari Majelis Perbendaharaan Huria HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Marta Dinata. Terima kasih untuk perhatiannya. Salam sejahtera untuk kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Nuai saat maeta tu acara nama dohata, parjolo utusan ruas, las diruti memuse utusan parhalado. Dihita ruas ni Huriata HKP Bandung Riau Marta Dinata, sada selopa gadong, dua selopa ubi, molotuk kami pena jongjong di bagasa Borneo di Sumarko Kata Nadenggan, sudah mahita dapotan uli. Nahupar sangapi hami, amang pendeta resort, amang Albenar Silain, beserta sudah keluarga, inang pendeta Tri Julpan, Boru Huta Barat, dot sudia keluarga, amang pendeta Hitler Huta Pea beserta sudia keluarga, dohot amang pendeta Henrat Sinaga beserta keluarga, sudia dihamu Situanami, dot sudia ka keluarga, do dihita saluhukna parlumbo mi dihamu na tua-tua nami lansia ama ina naposo remaja sekolah minggu horas madihita saluhukna pasatokuma selamat hari Natal madihita 25 Desember 2024 do selamat tahun baru menjelang 1 Januari 2025. Parjolodo pasatota hata moleate tutu hata pardengga basai malota bereng tupudi di tanggal 31 Januari 2027 di paramingguon tong songonon tapangido tutu hata asa diramoti hita la memasuki tahun baru tahun 2024. Jalangan dipatulus tu hatta pangiduata sahak mahita muse di ujung di tahun 2024 tanggal 31 Desember. Jala pangidota muse tu hatta asaboy hita tari parmuse di tahun 2025. Asiruhan itu hatta di perdalanan ningoluta di bagasan satahun nagajang tahun manipat na buloni ragam dora nata adopi di panggumiton ninggoluta songod dia ngoluta na dipasu-pasu Tuhan na diramoti Tuhan boy hita sahat tu bornginom muse di ujung ni tahun 2024. Arok dorohanami anggiak ma nean hita saluhukna ruas ni Huriata tok kita di bagasa sadani roha di Huriata HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Moleate ma di perdalanan ni Huriata di bagasa sataun nagajangi denggado mardalan na parjulo meja kapar mingguon nadong perubahan ima parmingguon keluarga na uli may alay maluh berek kami do amang diamo kapar halado nami danga pala songon na di bagas rohamunaira
Alana molo aka parjamita majouhon sian wek masing-masing danga pala terida keluargai na doho takayanakon. HP ianakon ikor reses mana sida sian sekolah minggu. Danga dok sekolah minggu disi. HP danga ro tu gerejaon dibuat ka keluargana manang dangolora dak denaki dibuat tu par mingguan ni na tua-tua manang dewasa. Ala memang danga pala di dapat rohaina sidara nak piadok sarang siling rupani bahasa Batak do bahasa Indonesia ada danga pala dapat rohaina sida dingga do mardala na permingguon nang diaka sermope di daerah tunga Cayulido mau lihat ma nang diaka ulau ni huriata nakingat ay bigi songon berita jujur tahun termasuk masalah keuangan tak gereja tahun ngata pesta hobe ulang tahun emas 88 tahun bahkan ngawalu pulusia tahun ngama tua molo di jolmai dok matua balam suna maguguna ale molo di huria lam matua lam gajang umurna beko lam marbungaram manean HP tak bereng nakin hanya ada di 23 juta di hamu amang parhala donami dot amu amak pendeta nami hami ruason dan apalah sudah do pernah mengatusi aha desentralisasi. Apalah sudah mengatusi sentralisasi. Molo tabereng dosian anggarata tentu ngata botora aka pendapatan ni huria sian aka tahun na lewat 2 kali pesta huria pesta gotilon ngaheta botor sedia kekuatan na ngasadia kekuatan ni durung-duruk ta berdasar honi maro program-program ni huriata termasuk aka seksi-seksi nah membutuhkan dana sangat besar HP sian anggarani songon nakin lao maon 55% tu pusat tinggal mau 45% pakeon ni huriata tu anggaran ni waktu rencana ni huriata tidak mencukupi. Sebelum sentralisasi, kami sering hami dohot di rapat huria, martulu miliar ma anggaran ni huriata, tapake doi sude untuk program ni huriata sebelum ada sentralisasi. HP nuadok sentralisasi, omma beban ni huriata 55%, siani siap durung-durungi, siap pestai, ikolao tu sada inganan, ima tu pusat. Alan ima minus, termasuk minus dui. Jadi boy marah, nadenggam sentralisasi, ala di patorang madenggat turuasi, asa di boto ruasi, manabai mangaliar rohana. Tuhuriai. Isarana mungkin kolektannya boy dipabalga. Mau tapat orang do dinggan. Do sentralisasi. Songon dia do beban ni sentralisasi tuhuriata. Bayakon. Ta bayakon mak pendapatan ta gajita 55% talea tu sada inganan. Sisana 40% ido pasti kalau dak dana ongkos dak dana makan dak dana sudah akatu pesta. So ini mana kuriaun? Jadi pato orang joding ganat to. Atar sudah asa di boto urusi ngata bereng nakin. Tabereng do nakin sedia ma nama ngalean persembahan bulanan 55% setengah. Diakonia huria
47%, tidak ada setengah. Apa sumber tetapnya huriat tadi? Jadi hita pihak karuas talian marohata. Molo sebinege Serena on sebenarnya nama baru alai sebenarnya Senda Julia dong don sekolah minggu remaja Naposo. Ibang karena Serena. Nah memang Oma nagabe nataharapon penerus ni HKBP alani dengan mata bina nasida una kolan slogan tapi nama nasida dengan tarsong namanuan siswano de hola disuan ditadikon dangadong berhasil li alai molona kita perlu adong buahna yang sangat bagus suan siram pupuki jaga payas molorope akan naposo bulung di gereja Tauso ni gudang di Nasida di Parminggu sore tidak ada 10% nih ruas ni huriata naposo na memang berdomisil na orang tua na di Badungon narodo Nasida na kuliah do Nasida tu son dikirim na tua Nasida kuliah siang Sumatera tu son dang na alani sinadongan. Jadi moro tuk penasida olo ro tu gereja tahun olo nasida melayani di son gabi panitia jaka program ni naposo molo binereng molo huamati selama on aka di pesta Natal ni naposo nasida sampai tonga borngin merapot sampai tonga borngin nasida mempersiapkan diri ni nasida tu acara nasida pasti lapar. Molo dikirim na tua tu nasida yang seharusnya 30 hari 2 kali sehari makan 60 kali makan yang dikirim hanya 50 kali makan 5 poti-koti kamang dah 5 poti-koti kinang dah tapi yang kos nasida do petuson molo dang tehargai nasida dak talean songon serapan ni nasida molo olo nasida isom mangula biamai song dia marupani gabe boy nasida gabe songon ujuk tombak kaduan di huriatta molotuk penasida na kuliah di saon hadua kerejo nasida tu daerah manang kota asing tentu ngoton nasida mah HKBP omar kana gabe sumber dana di hita untuk masa depan di gereja tahun alani tabangun manasida tabangun mana sih? Ale ba mabano ta mabangun ang go memang minus do keuangan ta. Minus keuangan ta. Ale mau lihat mak. Molotuk piadok saldo tarupani 27 juta. Ale hurasa na 27 juta on. Dang apa lah iya sosial do narung do peraun wangon na terkait on na so terbayar do be. Mudah-mudahan mak tuari naneng roon 7 luanon lam terbuka rohata hita karuas terbuka rohata molo tukpe hampir setiap minggu hita dilian amplop sisiota sada cara nih yaka perhaladu mai anggiat nian boy mencukupi tu huriatta untuk aka program-program ni huriatta. Molo program-program ni aka seksi-seksi, contoh seksi ama, agar hudal tokan program ni seksi ama, minus. Padahal program disertai dengan keuangan. Jadi mak
Mau lihat mah di hamu kapar halado nami tarumatang di hamu kapadita nami. Anggia ma 7 lam tudengganna huriat tahun termasuk ma diaka kewangata alai tentu sono konakin ikut betul-betul di transferan tak kena di keuangan alai itu dia halawan hepektai tujuan ni hepektai asa di bawah takar ruas alana ruas sodo nagabi sumber ni keuangan ni huriai danga dong ruasido alani asimaruhan itu hatta di pasu-pasu tu hatta meta saluhukna dilihat di hita akasin adongan jala tahaholongi mahuriatta saha-saha ni solu saha matu botean tu 3 ras toho di rodang ni bulan saha mahita liling mangulu ruas ni huriat tahun horas-horasi ta jala totong mahita di pasu-pasu Tuhan horas madi hita gutima Shalom. Damang dainang ruas ni Huriata HKBP Bandung. Terluwui matu tamu nami na odo pera marsaor di ibadah di permingguan Huriata HKBP Bandung. Horas mari kita saluhutna. Boringinon ima borgin parpudi di tahun 2024. Di damar dalan hita di bagasan tiki nasa taonon sipata lasdoro hatta sipata marsak marsori do aka arsak ni roha dohot hamaolon nata adopi alai tung tahapor syaido damang dainang pawatung sakap hasonangat do sakap ni debata di ngolutta diramoti jala di parmudu-mudu do hita hut di leon gogo dohot hahipason mamolus akatiki jala bolas hita tolhas saat tu ujung ni tahun 2024 tahun. Totu macai godang do pangulau nami hami perhalado ni Huriata HKBP Bandung nahurang lobi. Nahu baik kami, nahulau kami sengaja manang naso sengaja. Alani damang dainang do disude ruas ni Huriata na dong dison mengidoma pami. Tiaka hahurangan ni pelayanan nami nasa tahun bulonon. Tangyang masih tangyangan mahita asa lam tuhubasna lam tudengganna pakkobasion nami hami perhalau dini Huria HKBP Bandung. Di bagasan padungan yoni di bata lasmaru hatta mambongoti tahun 2025 jalan lam marsitutu mahita hobas tuaka ulau nauli nadenggan sadok tapabotohon matu di bata pangiduata marhite tangyang elek-elek mardongan mauliate tada poton ma tahun nai baru 2025 di bagasan pos niroha ala mardongan Tuhan Yesus dohita di keluarga Taganup di Ulauta di Huriata manang di diape perdadananta jala dameni di bata nasumurung masian saluhut rohama ima namang ramoti aka ate-ate
dohot pikirata di bagasan Kristus Yesus. Amen. Botima horas. Tapasada maruhatta martangyang maita. Ale Tuhan Jehovah debata nami, para siroha na marhabangso di Banua Gijang. Ulahan nami do marsoba madok mulate, tua dopammu na badiai ale Tuhan. Ala dengan nibasam naso tarsuhatani. Di sude gulmit ningolu namion, di parmudu-mudu hodo ale Tuhan. Di sataon na bulunon, sahat dohami tu ujung tahunon, di bagasan dame dohot las niroha. Tung tutu do ale Tuhan, dang marna suda basam. Sude dohami makilala ale Tuhan majalo pasu-pasumi. Terlumo bima di parpungon nami, di pertanyaan nami di ujung tahunon. Pungudo behale tu hami ale Tuhan mamuji pasanga pokko. Tuhan na basa pasahaton nami ma tutangammu na badiai. Pasu-pasu hami saluhutna. Terlumo bima diamang padita nami uluan nami amang padita reso. Nang amanginang padita fungsional. Nang saluhut na hami parhalado. Nang tahayale tua sude na terlibat na marhobas di huriamon asatung mardalan di bagasan las niroha pasaton nami tu tangammu na badiai ajar-ajari hami saluhut na le Tuhan asatung terbaik kami mabuan na ulii mabuan na denggani dame dohot las niroha jala tau pujion pasanga pokko may saluhut na le Tuhan. Tuhan satokin naipe tong do tari parhatam na badiai tuhami sian amang padita nami suaton may turohan ang pikiran nami asa gabi gugu nami i mangulahon ak kahalomuammu di sude parnguluon nami on. Tuhan matcegodang do pasu-pasum nong di jalo hami alai totong do pehami mangido tuha do pammu na badiai Tuhan di sude akapakobasyon nami hami parhalado na daw dope siyan na sempurna atau ngale Tuhan sa ituturi bimbik kami asatung dumenggad di akka taon na mangihut mangalaw si taon na burukok kami ale Tuhan madapoton taon 2025 Tuhan dihilala hami do godang do pasu-pasum di jalo hami di tahun 2024 alay ale Tuhan di tahun 2025 pasaton nami madaging nantod dinami tutangammu na badia itugu-tugu hami ale Tuhan di sude keluarga lepas keluarga di huriami totong pasaton nami tutangammu na badia ale Tuhan songoni ale Tuhan nang negara nami nani haholongan nami sude ale Tuhan akka pangulo nami na memimpin negara nami siap pusat satu tingkat na lebih rendah pasu-pasu parbisuki ale Tuhan asalam marhabiarat Tuhan asida ale Tuhan songoni ale Tuhan huria nami na buloni siap pusat sahat tu tingkat na paling rendah ale Tuhan totong do tu tangammu na badiai pasahaton nami asatung marsiadu saluhuk na le Tuhan mabuan na ulii na denggani gabi hamajuon huria na bulonon ale Tuhan di tonga-tonga ni portibion tarlumo bima di bangso namion Tuhan na basa pasahaton nami sude ianakon ni huriami dia ka pendidikan nasida le Tuhan sian na met satu perguruan tinggi siak kodo haroro ne hapistaran pasu-pasu ale Tuhan perguruan nasida proses pembelajaran nasida le Tuhan asa anak nabisuk asa anak kebanggaan di tonga-tonga ni huriami nang ale Tuhan dia kanaung tikina ale Tuhan dapat karejo se pasaha may ale Tuhan gabe makorolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga
patuduhon ale Tuhan akka ulaon na muli. Nang ale Tuhan ianakon ni huriami naung tikki na marhasohotan. Ay siya koro haroroni akka nauli na denggas sa luho na ditonga-tonga ni parngolon na sida. Sa hapon may ale Tuhan ay holong doho kuasam do na ipangasahok kami. Asiro hamal ale Tuhan. Songoni ale Tuhan rumah tangga ni huriami na mauas di akka hagabeyo nasi marohama ale Tuhan. Homa ale Tuhan na campur tangan, na manuturi ale Tuhan. Asa martaba ale Tuhan las ni roha di tonga-tonga ni rumah tangga na sida. Asiro hama ale Tuhan. Nang ale Tuhan diakka na tua-tua nami, na hurang sehat ale Tuhan ama nami ina nami, bahkan na irawa di rumah sakit ale Tuhan. Nang di bagas na sida ale Tuhan. Di boto hami do takas yakoro tong haroro ni hamalumon. Sahapon ale Tuhan melalui para medis pasu-pasu saluhu na upaya penyembuhan ale Tuhan. Asalam martabba-tabbalas ni roha jalon na siat tangammu na badiai. Nang ale Tuhan na tua-tua nami na ihaholongi hami. Akka na tua-tua nami kebanggaan nami lansia ale Tuhan. Di umur hatuaun na sidon ale Tuhan. Asiroham selampahi pasale Tuhan tabai gajang ni umur. Ajari luhuk na ianakon na sida mabain na uli na denggani maradopon na tua-tua. Asa mardame sonang marlas ni roha totong na sida di siganupari di bagasan damem na badiai. Tuhan na basa tung torop dope ale Tuhan na perlu dingolu nang partodion namion dang tarpa jojor hami. Na perlu ale Tuhan di huriamon dang tarpa jojor hami. Alai tapar dui ale Tuhan di boto leom may ale Tuhan ala asidot holong ni roham sahapon may ale Tuhan asatung martaba akalas ni roha dami na sumurung di tonga-tonga nami Tuhan dirajumi hami di ngolu namion etung nadangol dohami ala ni akka pardosaun nami tung jojo dohami ale Tuhan manibil sianak kadalan halomu ami gabe tubuh dosa nami maradopoko nang dongan nami jolma opele Tuhan tung tede kami marsobatu jolom sesama dosa nami nagodangi asa tung talupami majaloragam ni pasu-pasum ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate madiho amin. Mari dihita los tapasama pilihan sada ado sadebe. Saluhut na ngaluki
meni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas madihita saluhutna. Akadamang doho dainang kana tua-tua nami hanggi na pinaribot di bagasan parsaurat tadi tikion ima natongon marpungu hita di ujung ni taonon. Tatangihon ma hatani debata na tersurat di Psalmen biddu 37 mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Ujahama dihita. Sayunang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulahon hajukingon. Ay dorasdo nasida sabion songo duhut-duhut. Jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut-duhut. Sai marhaposan tu Jahoba maho jala ulahon nadinggan. Ingat tom matanui jala raduti haburjuon. Jala halomoho Jahoba. Jadi lehonon nama tuho na pinangidoni roham. Pasahat madalam mutu Jahoba. Jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati gorammu. Songon hati uron dohot hapit torami. Songon tikos ni ari. Pasobbu majahoba jala ibana paimaima. Sayunang moho roham mida jolma nama dohar dalanna. Mida bawa siulahon gete-gete. O tapi rimas jala tadikon mohop-mohop. Unang say hamohopon turoham. Ay laho tunajat dui. Ay say nasiap dosogot akapar jahati. Alay say natianon ni akka namakaposi Jahoba do tanuhi sogut. Tokin nari dang disibe parjahati. Jala ia ditikirho ingananna dang bejupang. Alay say natianon ni akka parlabohido sogut tanuhi. Jala hahila sononna hinadeak ni hadameon. Ido sa di ujung ni taonon di paingot tema ni perpunguat tahita pasahat ma dalammu tu Jahoba. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan. Molosai tajaha dohot tabigi temaon naing mamuka siulau manyan ate. Alai molo di ujungna dang mungkin beserahonon ni naroha. Tetapi apapun persoalannya, waktu, kondisi akan mempengaruhi setiap pribadi seseorang untuk masuk ke dalam satu garis finish. Alani komarmana dohita di tonga-tonga ningulut hamu akamang. Songon nido ni akan nabisuk. Pahit jangan langsung dibuang. Manis jangan langsung ditelan. Tidak beberapa lama lagi kita akan mengakhiri tahun 2024. Totu molota sukut totu dirita di bagasan tikion pasti do sude siak kita
optimis. Saya akan melangsungkan ibadah tahun baru keluarga bersama dengan keluarga. Karena kita yakin Tuhan akan menyertai kita. Amin. Alai laus tasukut tu dirita. Ijami kodui dau. Tentu makna tema itu sangat bermanfaat sekali bagi kita. Belajar dari setiap proses kehidupan yang kita jalani, belajar dari setiap proses kehidupan yang kita alami di Paingot Hatani de Batahita, di Bagasan Tikion. Sejak dari awal tahun 2023, pribadi kita ini siapa? Sehingga kita bisa menjalani waktu yang sudah lama. Molotadok 765 hari. Banget tadalani be 765 hari. Hola jam na nama ate. Tetapi pengalaman hidup kita akan mengangkat pribadi kita itu siapa di dalam menjalani setiap kehidupan. Isedoho. Di dalam keberpihakan apa yang diungkapkan oleh pemazmur pada saat ini di dok tua namangilas ni parjahat doho tua napagol ni nalidang. Apakah sejak dari awal kita terlibat dengan satu konsekuensi hidup dengan Tuhan yang menyatakan apapun yang saya perbuat, saya akan perbuat dengan segenap hati saya untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Namar lapata do molo konsekuendo hita menghadapi mengawali segala kehidupan kita untuk mengatakan apapun yang saya perbuat itu saya lakukan untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Jala molo di bagasan lasniroka hita. Di bagasan arsak kita, apakah kita mampu mengatakan jika engkau makan, jika engkau minum, atau jika engkau melakukan segala sesuatu, lakukanlah semuanya itu untuk memuliakan Tuhan. Sojo. Allah di tonga-tonga nilas nirohatai adong dojok-jok nasopola ta persoalhon. Dia mai kecemburuan, pangiburuan. Kita sangat sulit membedakan kebahagiaan dan kesuksesan itu. Jok-jok dohita terpancing karena kecemburuan kita. Jok-jok dohita terpancing karena ukuran segala sesuatunya dalam kehidupan kita adalah gambaran dunia ini. Alanido gudang mahita madok songonon. Mulu gudang pacarian ni sada-sada jolma idonatikos. Dan berorientasi hita tu pasu-pasu. Alani molo mamora jolma hita do gabe cemburu. Molo bahagia jolma hita gabe marsak. Karena apa? Karena untuk mencapai suatu prestasi hidup baik di dalam kualitas iman, doh di kualitas niaka haportibiot tape saita do pacarian nagudang do manotuhon kesuksesan. Dang sadalas diroha, dang ukuran di pasu-pasu.
Alani ko berengot tado di bagasan tikion hamu akamang do tinang. Pangiburuan, kecemburuan yang selalu kita timbulkan dalam kehidupan kita untuk melihat bagaimana Allah itu menyertai kehidupan kita, justru itulah yang mengundang keegoisan dalam diri kita sendiri. Gabe kecemburuan nama menimbulkan keegoisan ido hamu akamang do tinang patoruhon dirita, patoruhon hapor siauta. Dangadong be kualitas ni imata. Alani songon naido ni Jakobus 4 ayat 10 pati. Apakah arti hidupmu nina? Hidupmu itu sama seperti uap yang sebentar saja kelihatan lalu lenyap. Najo-jo tak kita marsak di ngulut tahun. Marsak kita alai dang dapota apul-apul. Sai marpakusat dia tu arsak mahita. Alai dang tubuh hapor siauta. Toy ma bohama bainon ngahatani di batamat doki di pangukapon di parjamitai nen martiti bedu sudi sasitong na borak duduk durohana. Beranikah kita mengatakan seperti itu bahwa segala sesuatunya punya waktu? Bukan dengan pola pikiran, tetapi dengan keimanan kita. Sehingga firman Tuhan mengingatkan kita pada malam hari ini. Argama hatani di bata paingoto kita di bagasan tikion, jangan iri hati kepada orang-orang jahat. Jangan iri hati kepada orang-orang fasik. Memang hamu akamang dohotinang dakya eme manggugai eme. Si mareme medo manggugai eme. Ngulut taupe ado manggugai hita na jot-jot. Pakiri momido jot-jot manggugai ho. Alai alagale pakiri momi. Alagale hapor siommu. Iulah hukum mapakiri mani marhite-hite gugum. Banyak orang-orang yang korban seperti itu. Akamang dotinang dak mungkin dang sonari bejaman. Anggona jolo say gudang dobe mulak tubo na pasugi di natal lohot tau baru alani kecemburuan. Termasuk siap pribadi na mulak dohosyan natoras na tinggal di Bonapasugit. Ay hubigi mulak do po para nupong ni siya, dang mulak kamu. Ay sodong si bayan noma, pos maroham, bongko si peho asal mamulak konin. Keegoisan tidak pernah menghasilkan sukacita. Tetapi di dalam Tuhan, malam hari ini kita diingatkan. Ahado nanaing hati dakonota di tonga-tonga ni ngoluta molo mangolu hita di bagasan Tuhan ini. Molo mangolu doho di bagasan Tuhan ini didok marhiti-hiti ayat tulu dohot ayat o paninak kini. Saya marhaposan tu Jehovah mahonin. Ketika kita percaya kepada Tuhan, maka kita akan menunjukkan perbuatan yang baik. Itu sifat duhonot. Bukan suatu bentuk kecemburuan. Untuk merespon apa yang terjadi di tengah-tengah dunia ini adalah mengerjakan yang baik, melakukan yang baik.
Jalaido di hati dakon hatani debata di 2 Korintus 6 ayat 14. Janganlah kamu merupakan pasangan yang tidak seimbang dengan orang-orang yang tidak percaya. Sebab persamaan apakah terdapat antara kebenaran dan kedurhakaan? Atau bagaimanakah terang dapat bersatu dengan gelap? Kita terpengaruh, terdampak dengan pribadi orang yang tidak hidup di dalam kebenaran Tuhan, sehingga dohonot tama di tonga-tonga ni nguluta, ido nati kos, dang namar Tuhani. Sadi hari do dohonot di tonga-tonga ni nguluta, namar Tuhan ido nati kos. Dang namangasahon haguguni portibion. Apakah keraguan-raguan kita semakin memastikan diri kita ini diberkati Tuhan, dibimbing oleh Tuhan? Alanikon hati dakonot tado di bagasan tikion hamua kamang dotinang apa jaminan bahwa Tuhan memelihara hidupmu? Pasahat madalam mutu Jehovah. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan Ia akan bertindak. Molo penaing ulammu aka si ulammu dipikiri ho akan anaing si ulahonommu. Ale molo jumolo doho pasahat to dirim tu debata. Nang pegale ho dapotan gugu doho. Nang pehurang hai pasok ko alai rodo gugu tuho alanya. Molo mangolu dohita di bagasa Tuhan ikon hati dakonot tama dang gumogo huaso ni portibion sian huaso ni debata. Dang unggogo huaso ni portibion mangela-ela akan aporsea lahu maninggal ho Tuhani. Alai gumogo do holong ni debata, gumogo do huaso ni debata. Lahu mangaramoti ganup akan aporsea. Jika kita percaya kepada Tuhan, molo porsea doho tu debata, ikut jakonom muma las niroha, nasihat debata ala ibana do, mangaramoti saluhut ngolum. Ubay sada refleksi taringok du tu pardalanan ni ngulut tau songonon, molo turbuin non dapot ni parmusikate. Adong edde na sangat luar biasa do. Tuhita nama dok kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah. Mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Adong tulu baiti. Naparjolo didok kasihnya seperti sungai, napaduahon berkatnya seperti sungai, napatuluhon kuasanya seperti sungai. Kamang, apakah kita bisa merefleksikan kehidupan kita pada saat ini? Ketika kita mampu mengalahkan dan tidak ada unsur kecemburuan kita lagi kepada apa yang menjadi kehidupan orang-orang fasik, maka mulai pada saat ini kita harus punya komitmen bahwa saya hidup bukan untuk diri saya, tetapi saya hidup untuk Tuhan dan hidup saya oleh karena Tuhan. Kasihnya seperti sungai.
kuasanya seperti sungai. Akamang dohotinang, tentu sekalipun kita masih punya pengharapan dengan jam, waktu untuk melalui tahun 2024, tetapi dengan kesaksian lagu tersebut kita mau mengatakan seperti apa yang diingatkan oleh pemazmur, hidupmu saat ini sedang dalam sukacita dari Tuhan. Amin. Hidupmu pada saat ini sedang dalam kebaikan dari Tuhan. Jangan terpengaruh lagi. Karena kuasanya, karena kasihnya, karena berkatnya ada dalam hidupmu. Ketika pengharapan jauh ke depan tentang apa yang kita mau lalui, kita mau harapkan, kita tidak tahu apa yang mau terjadi. Ternyata Tuhan dengan kebaikan kasih setianya telah menuntun tangan kita mengatakan bahwa kasihku dalam hidupmu, berkatku dalam hidupmu, kuasaku dalam hidupmu ada sekarang sampai selama-lamanya. Kamang dohotinang tatangi hodona kining beris ni huriata. Tatangihon parhepengon ni huriata. Saya mau katakan gereja tidak pernah minus. Tetapi yang mau kita lihat, apakah masih banyak orang-orang yang baik di dalam gereja? Apakah masih banyak orang-orang yang mendapatkan kasih Tuhan, berkat Tuhan dan kuasa Tuhan? Saya pernah katakan seperti ini. Jika kamu melarang orang berbuat baik, Tuhan akan mencari orang lagi untuk melakukan kebaikan itu. Alani pasahat dirimu. Supaya pada saat ini sampai selama-lamanya Tuhan memberikan waktu untuk hidup bagi kita. Kita tidak pernah berhenti untuk melakukan kebaikan. Amin. Tahun 2025 Tuhan berikan kepada kita hidup. Tuhan berikan kepada kita kesehatan. Itu berarti kita harus percaya bahwa pribadi kita, keluarga kita dipakai Tuhan untuk mensukseskan program pelayanan gereja kita, untuk menyatakan bahwa Tuhan itu selalu memberikan kebaikan bagi diri kita, bagi keluarga kita. Amin. Martangi yang baik. Di bagasan pakirimon namanotong dohot namangulu di tonga-tonga ni haporsiaon nagaledo hami jojo tali Tuhan mangarade diakka pasu-pasum mangarade diakka dinggan ni basami alai uhati dako kami madi bagasan tikion ho doho miad di ngulu nami alai jojo tali Tuhan pasu-pasumi nasahat tungulu nami gabe sada ukuran pangiburuon hubay kami molo hubere kami akkadongan nami maduma di arta dohot di akka hamoraon portibion alai marhiti-hiti hatam di bagasan tikyon
nunga di paingot to kami. Molo hujolo ani kami do ngulu namion, madok mauliate tuho, hujolohan ni kami diri namion porsea kami, nahodo ale Tuhan debata nami na mangulu ro di saleleng nileleng na, di paingot todo kami, dangadong holso ni roha, diak kana porsea, ay di paingot to kami di bagasan Bornginon, pasahak madalam mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jok doho pasahat tami dalan nami tuho alay dang porsea kami. Jaladang hu haposi kami ho. Alay di bagasan tikyon, marhite todim tod di porbadiay, unang holan na porsea kami, alay doho do ikon haposan nami ho. Alani alay Tuhan, di ujung ni taonon. Uhamalateho kami masaluhut pardalanan ni ngolu nami. Di namamuka di tahun 2024 galedo haporsiaon nami. Galedo nang parbinotoan nami. Aladang huboto kami ahana masa. Dia kangolu na naing sidalanan nami. Suang songoni doale Tuhan na naing manalpuhot tahun 2024 kami. Dohot mamongoti tahun 2025. Porsea do kami ale Tuhan. Tuhodo pasahaton nami daging dohot to dinami. Wasom na sumurungi. Pasupasum na sumurungi. Holong mo na sumurungi. Ima na mga ramoti kami ganup tikki. Asa marpos ni roha kami. Pasu-pasu masa luhut akarwas ni huriam siya danak sahat tulan siya. Asa saluhut pakiom wale Tuhan. Laho patuduhon huasa holong mo di tonga-tonga ni ngulu nami. Tarlumo bima di tonga-tonga ni huriamon. Pake hami ganup marsada-sada. Laho mangulahon parbuay na denggan. Diak kang ulu nami tarlumo bima di huriam. Mauliate madiho ale Tuhan. Mangido hami totong. Asa unang adong huaso na asing mga bati hami. Mangulahon na dingkan. Alay pake mahami ale Tuhan di bagasan tikyon. Gabi habahoran ni pasupasum. Ala dangadong gugo nami. Dangadong ale Tuhan, arta na boy hubay kami. Laho manuhor hai pason, manuhor hosa, na hupake hami ganup tiki di tonga-tonga ning ulo nami. Asing holong mo na sumurungi. Holong mo ale Tuhan nagok huaso. Ido dilehok ko tu kami di bagasan tikyon. Alani luas mahami totong ale Tuhan. Mamake ngulu namion. Gabi marparbuihon na dinggan. Gabi pasu-pasup pami. Jala sibuan pasu-pasum. Di dia pehami maringanan. Dohot mangula siulaon. Ramoti hami di bagasan Bornginon ali Tuhan. Homa namadongani ganup keluarga pribadi lepas pribadi. Laho manalpuhon tahun 2024. Ajari hami madok mauliate tuho. Jala ramoti pardalanan ni ganup mulu nami. Mangasahon Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amen. Marede hita tapasahat ma pilihan napaduahon dohot amplop ucapan syukur tak. Tuhan Yesus
hata ni debata napa ingotok kita asa tapasahat dalat tatu debata jala marpanguluyon di hasitongan mangyahi haholongon naso marlaok asa masih haholongas situtuhita sian nasaroha na marsalpuan do saluhutna na ditanoon ay songo duhu do nasa daging songon bunga ni duhu tido saluhut hasangapon na alay namian rodi saliling-liling na do iya hatan itu hatta ima say tapeo lahobor hatita mangalakahon lakat tatu tahun nai baru 2025 naroon. Ale Tuhan debata, positutu dorohaku, urupanmu mau lao manguduti padalani ngoluku ganupari. Hatam nama noktongi, manasai huhaposi salelengna. Kristus do Tuhan, naung rotu portibion nasinuru ni debata, ama laho paluahon dohot mas sumodangi hita di saluhut pardalanatai. Atong rapot Tuhan Yesus ima taula nasa silota borhak mahita madalani tahun nai baru 2025 di bagasan las niroha tapasahat mapiliat tatu debata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang odo harorwan ni saluhut silolehon na denggat do nasa ulibasa na mauliutus upasahat tami masian na nileon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulun harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silelehon mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang sa pinarbadia maguarmo sa Roma harajonmo. Sa isaot malombo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sa isang dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutod di munabi amen. Tajalang mana di habirang siamuta tadokma selamat menjelang tahun baru 2025.